Zai mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya zati báiyain ókkol, gom asó buli acá gorí? Alhamdulillah, mui gom asóm. Allah pakor biyan táke cukuriya. Te hás gorí Arakan Rohingya Salvation Army zindabad, Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Añára fura koumor Rohingya zatir hókolla, azadilla ham gorók de íba Arakan Rohingya Salvation Army, Arakanor zobinor bútore raite dine fighting gorí, mehénnot gorí, koumor azadi hók tuar. Ze gair koum ókkole kafere Rohingyare zulum goijje, hínor bodola mariyar de asé, añárare onorare daháiyore dil kúci gorér, macállah. Añára tarár cúkuriya honó din forai no faijjum. Sára bosór thiañ zodi añárattú zodi zeduggún thiañ foicá, don doulot zedún asé beggún diyaré zodi tará razi goríbolla saidde óile uddá hók adai no óibo añárattún. Tará híyattún aró bicí mehénnot, bicí de asé giya ókkol gorédde añárar fura zatilla buli. Nizor faida no sai, nizor bou maindor cúk cánti no sai, nizor aramiyotor cúk cánti no sai. Mura faáror zoñlor bútore fukore zukore hábai hálla buli gorér. Sirif Rohingya koumor hókkan azadiyán faibolla buli gorédde Arakan Rohingya Salvation Army. Zibáye hókolla azadilla Arakanor zobinor modde lorer, party híba fura koumor nozoror modde bicí uñsol tokkát uore foóñicce goi, beggúne suk dehá dekér. Iín honó no dekédde hotá no, beggúne dekér. Dekónor baade kessú kessú munafek, tura tura duwa uggúa, duwa uggúa munafeke decóttu, bidecóttu, oinno mikkáttu abas ókkol diyaré gollot thóraibólla ARSA-re. Ziíne niki fudún gollot abas de de asé de, asé de fudún manúic bicí no, tura gorí. O decót duwa, o decót duwa, e decót duwa, ikká duwa, ikká tinna, endilla, endilla, total milailé 1 lak no óibo, 45 lak Rohingya koumor bútore munafek milailé 1 lak no óibo. Tarfore 1 lak dóillam. 1 lak bad di félo. 45 lakottún 1 lak bad di félo. Ar asé ho lak, 44 lak. Te 1 lak munafek uin óilde honnín? Ziíne de asé uggúa gollot tonzimore muúntu aníbolla sa, sóiyi tonzimore tole félai dibolla sa, gollottuare uore tulíbolla sa. Tóile íba tonzim honnúa? Zibá uggúa RSO terrorist tonzim asé, híbare support goré, support goré yá fudún munafek asé. Munafek híine saádde ki gollottuare zitai dibolla, zibá zitor mazé asé, kamiyabit asé, híbare tole félai dibolla, koume híbare no saá fán. Eén fudún manúic Rohingya koumor bútore asé, ar de asé híin manúic kafer loi honó bec kom nái, bedini loi honó bec kom nái. Híine zodi hát dúa de asé, mani ki nuáz dúa foillé yó, Allaye kobul gorón muckil asé, kiyólla ítarar iman sóiyi no de tolla. Héndilla Saudi Arobot asé, Malaysiat dui ekzon asé, Bangladecor kemot asé, Bangladecot asé, Arkanor bútore asé. E háddu, e háddu munafek eriya. Munafek inor moksod óilde ki, RSO-re support gorí, RSO-re de asé mani ki fura koumor muúntu de asé mani híba sóiyi de yían zanaibólla. Lekin añára no dekí de RSO de íba e foijjonto sóiyi ham goijjé de no dekí. Híba gollot uggúa tonzim, híbaye 40 bosór dóri koumore dúha di aiyér, koumor luksani goijjé bade koumor faida goijjé de nái. Tóile onora só e foijjonto ehón zedún niki hátiyaror party asé Rohingya koumor, beggún on accíl hoçé? Arkanor zobinot on accíl. Rohingyattu zedún party asé beggún ettefak no tákileyó, zar zar part loi loi te te alok alok gorí óileyó ar ham gorón accíl hoçé? Ham gorón accíl de Arkanor zobinot. Te ehón edún party táki bade uggúa party, uggúa tonzime ham gorédde Arkan Rohingya Salvation Army ham gorédde Arkanor zobinot. Ar uin hoçé? Ar uin beggún Bangladecor kemor modde ham gorédde urusul. Eén ekkán din nái de mora lac ókkolor fothó no aiyér de añárar fúngor modde. Eén ekkán din nái de asé mootor hóbor no aiyér de añárar fúngor modde, añárar dec bidecót táki de eçé. Tóile ARSA jihad óiye dé Arkanot, ziín niki zalem terrorist RSO, FRSO, Nobi Songor ufore íte beggúnor jihad óiye dé Bangladecor kemot. Tóile híanottú onorá sinó, sóiyi honnúa, gollot honnúa. Sóiyi zibá asé íba Arkanor bútore, ze zagat añáráttu hók añzi giyé goi, ze zagat añáráre Mog Bormaye zulúm goijjé, hé zaga mozda asé, mariyaré adde moriyaré añárar hókkoré tuar, azadiré tuar, Ruáingga koumoré zulúm goijjé dé inor bodola de asé, tuler. Íba óiye dé Arkan Ruáingga Salvation Army zindabad, Ruáingga koumolla ham gorók dé étalla. Ar uin zedún niki Ruáingga koumor namor mazé alok alok party banaiyaré Bangladecor kemot zulúm gorér, taráre murdabad. Te étolla añáráttu fura zatiye miliyaré añáráttu Arkan Ruáingga Salvation Armyr báindolla jane male dilor sáte muhábbot goríyaré tarár zeddúr fari eddúr añára fura zatittú hémayot gorá foribó. Zodi Arkan añáráttu lagedde óile, zodi azadi añáráttu lagedde óile, no lagedde íte de honó soport no gorér. Hattú no lagedde hoi faro. Munafek zin asé, híinoré añára onorá siní, tarár abasor zoriya, tarár abas hondilla gorí diyé dé, tará hotá hondilla gorí hoó dé. Te héndilla óile buzó dé ki munafokottú Arkan no lager, hétolla ARSA-re tará soport no goré. Ar zedún báiyain niki añáráttun Arkan ó laibó, hók lagibó, azadi lagibó, añáráttun hókkor tonzim, sóiyi tonzim Arkanor bútore raite dine ham gorédde, onorá fothó, bidiyó, onorá de asé, hámaka dhithél de asé, héndilla sóbutor sáte foódde, dekódde asé. Toi ze báiyaine ham gorér, taráre muhábbot gorá foribó, taráre jane male modot gorá foribó, tarálla duaiyó gorá foribó. Añáráttun añárár koumolla armi hoilé, armi hé eggúa asé dé fathi, ar honó nái. Ze honó eggúa zatottún, zatoré, dórmoré, koumoré basaibólla, sómolibólla eggúa armi lage. Etókkal añára armi sára accílam dé tolla, añárár zator eggúa, añárár koumor eggúa armi no accíl dé tolla, añáráre Moge Bormaye zulum gorí faijjé dé. Te ehón Moge Bormaye zulum becar hom no gorér dé no, gorér, goríleyó. Aijja tuñí añáre maijjó, hailla tuáñre mari bodola loi fariyum dé, héndilla tagot yían añárár koumor bútore asé. Moge aijja uadin añáráre maijjé, onorá deikkó. Yar de asé dui ek mac agottú hondilla gorí Ruáingaré Arkanor zobinor modé farattú, góttun, decóttun neelai diyé, aró kessú dóijja hañsar loi zai, dhoron loiyaré bom ethék gorí yar de asé mari félaiye. Toi híinor bodola, híinor gairot añárár ARSA-r báindottú asé dé tolla, lagatar de asé hé Mog Bormáre cáñçai cáñçai maredde onorá dehór. Tuáñra añárár koumoré kiyólla maijjó dé, tuáñra añárár koumoré zulum kiyólla goijjó dé, híinor bodola añára loi zaiyum, loi zaiyum, tuáñrare eri no diyum, tuáñrare sai no tákiyum. Tuáñrare mari hámaka añárár koumor maijjó dé híinor bodola añára hámaka loiyum, loiyum, héngori ar gairotor sáte, zitor sáte, hímmotor sáte baáduli loiyaré ham gorí zadde Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinot. Aijja Mondur modé goijjé lorai, hailla Busidongot, hailla Busidongot, foóru Mondut, fottí ek zagar modé, ehón Mondu Busidong duniyanor modé. ARSA-r báinde hondilla gorí tezir sáte lorai solaiyaré ham gorédde dehór. ARSA-r de asé añárár Commander in Chief Abu Ammar Ataullah sábe hoói di félaiye, tuáñra Mog ókkole añárár koumoré zulum goijjó dé híin añára tuáñrare maf no goríyum, tuáñrare hácor nocór gorí félaiyum. Híinor bodola añára loi zaiyum. Tuáñra entá aijjó dé de asé, mane ki tuáñra añárare mari faro, añárár koumoré, añárár koume de asé tuáñrare maribólla hé morotfuain no biya entá aijjó. Así eçé bagor fuain Arkanor zobinot. Bodola loi zaiyum héngori hoói diyé. Te héndilla bodola lodde onorá dekór. Te hétolla bóli añárár báindolla bóli dua goríba, fottí uggúa báinde hárottu modé dua goríba. Arkanor zobinor modé añára Ruáingga zati, mozulum Ruáingga zatir kún ókkol foijjé, fottí tokka tokkar manúicor kún ókkol foijjé, ze koume zulum háiye, ze koumor kún niki ze zobinor modé foijjé, zobin híyan hé koumor namor modé azad óibo incáallah. Yían de asé onorá yakin adde biccác goró, Allar uore borosa rakó, biccác rakó. Añáráttu mujahid nái de no, añáráttu mujahid asé. Añáráttu armi nái de no, añáráttu armi asé. Ze mujahidor zoriya incáallah añára acá gorír añára koumor azadi faiyúm. Kiyólla bóli hoitó sailé, añáráre foila cúrur mazé añárár maiye Arkanor zobinot foida goijjé. Añára zedin niki duniyai deikkí meçit foijjí, hédin añárár maar kún ókkol zobinot foijjé, hé zobin híyan óiye dé Goba, añárár Nagiháça dec. Te ehón Arkan Rohingya Salvation Army zibá boinné, hé zobinor niyamot, hé zobinottú uiththé, hé zobinor mazé añárár maye foida goijjíl dé en fuain ókkol. Toi baade añára ekkuttúlti hísab dito sailé añárár maattúlti cúru gorí, foila cúrut añárár maar kún foijjé, híyar baade asé Mog Bormaye zulum gorónor zoriya añárár maa boin kessú mari félaiyé, kún foijjé. Híyar baade Mog Bormaye zulum gorónor zoriya añárár gura gura masum bacca ókkolor gola haçi félaiyé, kún foijjé. Híyar baade añárár bura buri, baf ma ókkol, bafor boicca, bura manúic ókkol, moloi alem óiti endilla tokka tokkar manúic ókkolore de asé kotol goijjé, kún foijjé Arkanor zobinot. Híyar baade añárár mujahid ókkole foittí din lorai gorér, zuddó gorér, jihad gorér, cóhid ór, cóhidor kún foijjé Arkanor zobinot. Zobin híyanor de asé Allah pake ekkán de asé pak zobin, musolmanolla din Islam kaim ó de héndilla ekkán zobin, ruiye zobin bonibó, kúcir zobin bonibó, cántir zindigi gorí faribó de, Rohingya musolmane azadir zindigi gorí faribó de héndilla zobin bonibó. Mosjid, madrasa ziín luksán ói giyé, lutfat ói giyé goi, kaim óibo abar noya gorí. Yíanor mazé Allar hékmot, foricta nazel óibo, mosjid madrasa ódde nazel óibo. Añáráttu dini alem Islamor tagot cókti ar motto baribó, boçíbo. Añára acá gorír, ónora ekkán dilottú niyot goró de ki, ze kafer añáráre zulum goijjé, kafer iínoré Arkanor zobinor mazé mithai di félaiyum, koborostán sita hóla banai diyum. Yían de asé añára Allar loi wada gorí félai, añára Rohingya zati beggúne. Añárar ki hosúri faiyó de tuáñra añáráre engori zulum goijjó de? Sirif hosúri óilde añára kaferor nozoror mazé añára ducmon wántu boinní de, zeén niki añára musolman de yíanolla. Din Islam hoó de íba kaferor ducmon, kiyólla din Islam hoó de íba bicí oorot tokkar, din Islam hoó de íbar de asé kimot bicí, Allaye de asé cótottú basí ar de asé bicí oore raikké de din Islamoré. Hé Islam íbaré dóngco gorí ar de asé kafere saá de ki tará oore táibolla. Hétolla añára de asé Allar namor mazé zodi añára jihad gorí de óile, añára hár ekkán nam kodom baráiyore zodi Allar namor mazé gorí de óile, Allaye añáráre hámaka zitaibó. Kafer mucrek, kafer iínoré de asé, zeén niki Arkanor zobinor mazé Rohingyare zulum goijjé de hé meçir mazé de asé, foñsa gas gañre fáñgari ar de asé, meçi fúañti meçi meçi boni zaibói kafer iín. Kafer honódin kamiyab noóibo. Kafer ebbar mouka faile zeddúr goríbar asé de asé dóñko sula gorí féle de. Tará dóñkar de bol foila zeddúr dahé eddúr sármettú notáibo. Gorónor gín gorí félaiyé, yá sármettú bodola loiyón de, iín añára gorí ar bodola loiyón de. Onora dilor mazé eddúr ekin rakó de ki, zedún Rohingyare de asé Mogat de Bormaye maijjé, híyattún aró dhabol añára maribólla buli toiyar ói zogói. Añárar Mongdur musolman báiyain ókkol, Bosidongor añárar zati musolman báiyain ókkol, Mongdu adde Bosidong diyán bicí dhoóñr dhoóñr, boro boro thon, añárar de asé alok alok diyán de asé, dháke dháke, báiye báiyor dóilla baijjá, ador muhábbot loi asé de endilla diyán thon, Mongdu Bosidong. Mongdu adde Bosidong, yíanor mazé manúic bicí, añára ehón decór bútore bicí notákileyó, baáre óileyó, añárattú ador muhábbot hoó de yían duré zai nofaribó, añárattú ador muhábbot ettefak hoó de yíanoré dháke raká foribó. Ar añára zani de ki, Mongdu adde Bosidongor mazé sirif musolman añára Rohingya zati accílam de. Yar de asé 30 bosór, 35 bosór agottún Mog hoó de iín añára nodekí, Mog hoó de iín nuaccíl, Mog iínoré ainné hontún, Mog iínoré hottú ainné, kiyólla ainné. Yíanoré añára zainto saidde óile, Mog iínoré foila cúru Bandurbanottú ainné Bangladecóttun, Sri Lankattún, Indiattún, Nepalottún aníyoré añárar baddadar dinna zaga zobinor modé raiyoti bóu gorai didi. E de asé ehón Ehónor thaimor modé ki óiye, Ruáingga adde Mogor modé, Mogor bútore ettór fozzat yián galla óiye, Mog iín baáttu aníyaré añárar loi fozzat bazái diyé dé, Bormar zalem militeri ókkolé átiyaror pawar loi, átiyaror bol loiyaré tagot estemal gorí, añáráre Ruáinggare Mondur modé, Busidongor modé komzur banai rakíbolla, Mog ókkol aní aní añáráre bafdadar dinna zagar modé raiyoti bou gorai diyé gái dé. Yián hotá mone rakíba, e Mog iínoré añára bilkúl táito nodiyúm. Fottí dase mani ki Ruáingga zati beggúnor dilor modé, matár modé yián golo. Zeçé Mog no accíl, Mog iín aiccé dé hondú añáráttu tuwa foribó, sabut. Añára zainto saidde óile Mog iín Arkanor Mog no, iín Baca Mog, iín Bandurmonor Mog, Bangladecór Mog, oinno oinno zagar Mog. Mog iín aiyóre añárar zaga zobin dohól gorér. Yar baade añáráre zulum gorón, yar baade añáráre mari felón, yar baade añárar dase sá sompotti, guru, sóol, beggún lutfat gorón. Yar baade tará átiyaror fathi banon, tará añáráre mari larái gorón, añárar Arkan hári lon, añárar danor adde soilor haijja haçiyaré, héttu hái, héttu loi, taráre fet bórai, añáráre uáicca rakí, añáráre dase guli maron, añáráre dóle haçon, yattún ar zulumi ar asé? Toi yián dase goijjé dé, Arkanor Mogor dase hudún dhaidhór, ziín gonsong ókkol asé Mogor dase lidar ókkol. Híin Arkanor no ódode, dhaktor Emoinga Temoinga ódde, Kaintuka, Tomina, iín dase ódode Bandurbonor, Bangladecór. Mog iín felain goríyaré túra múra elóm fori Bormar siyasotor modé át diyóre, Bormar militerir dase kessú dhaidhór loi át milai ham gorí, aste aste dase ki goijjé? Tarár Mogor sóinno asé de íba Arkanor modé barái felaiyé, Ruáinggar bútore golai didi, Ruáinggar fara góror modé golai didi. Ehón zehón niki tará dekké tarár Mog beci ói fán laiggé, Ruáinggare zulum gorá cúru gorí didi, hodún manúic Ruáinggare mari felailé, hodún manúic decóttu neelai diyé. Iín añára dase añárar koumor itihasor modé, historir modé añára lekí rakí, honódin no foraiyum. Mor zati báin ókkol, hotágin gour fikir gorí cúndor gorí fúniba. Fúnodde óile gairot boniba, ar no fúnodde óile añára begairot. Yián dase añárar sabut, añárar hotáttu buzá zaibo, añára ziínor gour fikir no gorídde óile. Mongdu adde Busidongor modé age Mog no accíl. Aijjar e thaimor modé edún Mog fara kella ói giyé goi, hédun Mog fara ónor zoriya añárar zaga tái, tará tái faijje, añárar kella táito no de, añára kella tái no farir, endilla hálot añárar goijjé, hoito sail dase Mogor, e dase terrorist Mog ókkolor dase ziín niki sóddar ókkol asé, iín loi miliyaré, Bormar zalem sorkar loi miliyaré, dhoóñr ekkán planning goríyaré dase añárar uore endilla operation solaiyaré dase añáráre ettór uggúa zatire, uggúa Ruáingga zatire dase mani ki dorbodor gorí felaiyé de íba Mog adde Bormar miliyaré. E Baca Mog iíne dase buddí di, Bormar dase foñsa buddí iín diyaré, Bormaye foñsa buddí iín dóijje dé tolla, aijja Borma híinor cánti ó nái. Arkanor zobinor modé Bormar zalem militeri hókumot goijjé, hé militeri húdda dase ki gorí felaiyé? Beimani goríyaré Mog iíne dase dorbodor gorí felaiyé. Tarár gáñthi ókkol eri di fela foijjé. Tarár dase bou fuain sáhar ói giyói. Te yar baade dase fúañti Ruáinggare yó zulum gorí felaiyé. Kella? Kosúri militerir. Militeriye Mogor ziyán biya goijjé, Mogore biccác goijjé, Mogore bukot ozaliye, Ruáinggare buk sai lati mari decóttu udda neelai dil, yiánolla buli golloti militeriye goijjé dé tolla Bormar govormente. Aijja tarár uore foijjonto Mog iíne zulum, e dase mani ki yián foóñsaiye. Beimani duhabas yián dase Bormar militeri loi udda Moge goijjé. Te ehón Moge dase mani ki Bormar militeri yó sini faijje óibo, Mogore Mog hoódde íba. Baca Mog iín dase mani furulare zaga diye fán. Óiye de héndilla dahá zar, hottór duhabazi goijjé de yián Bormar militeri yó zani faijje. Te ehón Bormar militeri ehón saitó sailé Ruáinggare ar zulum no goríbo, kella yar age goijjíl de Mogor hotá fúni goijjé de tolla. E Mogor hotá fúnonor zoriya uggúa Ruáingga zatire yó dóngco gorí felaiyé Arkanor zobinottún. Moka faiyére militeri loi udda ulda ói giyé goi, militeri loi udda dase mariyaré naddi hái feler. E Mog iíne, foñsa Mog iíne. Hétolla añárar zobin, añárar hók añára faibolla buli añáráttu eén kucíc gorá foribó de, 10cúa 20úa átiyaror fathi no banaiyaré beggúnottú ettefak ói Arkanor zobinor modé zodi Zeén néki age yó Mok no accíl Mondu Busidongot, yá yó Mok no táke fán añáráttu gorá foribóu. Age zeén Mok no accíl, héen yá yó Mok sára Mok no táke fán gorá foribóu añáráttun. Mok ín kiyólla aiccé goddari gorí añárár zobinot, añárár zaga zobinot? Yían tarár beci begairoti. Yían tarár dhoóñr biyakkóli. Musolmanor zobinor mazé aiyón, musolmanor zobinor mazé tágon, musolmanor zaga zobin hárilon, goru sól, cá sombotti beggún hárilon, lutfat gorón, yar baade musolmanoré maron. Ín kanun hottú faiyé? Ín taráre buddí hone diyé? Ín taráre hone goráiye, hone goittó hoiyé? Ítarar fúañti hon moigga ókkol asé dé? Moigga ín óiye dé foila cúrur dhaktor Emuinga, Kaintuka hoóde íte, baade de asé yaggúa Thomi Nainga hoóde íte, Thomi Naing hoóde íte gura hísafe sailé gura boicór manúic, uitarattún aró boic hom. Íte údda dhoóñr síyasotor faáthor mazé kélar goi zaiyaré. Kiyólla? Te kessú fonná boijjé dé, fonná íne de asé, tarár koumoré develop goríbolla de asé, te ki dikké, dhoóñr ekkán cúzuk dikké, rasta dikké. Eén thaimor mazé añára Arkan loi no faillé no fariyúm, ar honódin no fariyúm, héndilla ekkán cóppon dikké. Bormar militariye dú hagolai di Ruáingaré zulúm goráiye, Ruáinga zehón néki Arkanottú hom ói giyé goi, tóile ar kessú asé dinoré añára mari félailé montor de asé Arkan añárar ói zar goi. Yían óiye dé tarár síyasot. Tóile añára zodi mouka di dé óile, síyasot yíanor mazé tará fas óibo. Ar zodi añára mouka no di dé óile, añára buzí faijjí, taráre siní faijjí dé óile, ibá Mok honnúa din. Báca Moge kén añáráre engoittó saára, engoiyar zodi buzí faijjí dé óile, añárattún Mogor uldha óiyar de asé, Mok tuai tuai mara foribó, ze Mok óibou goi, héçe noiya furain sai no faribá. Kessú Arkanottú aiccé, Arkanor mazé age accíl, ar kessú baár kúlttu aiccé, héndilla sai no faribá. Mok mara cúru goillé, ítara Buddhist koum, ítara kafer koum, ín zodi ek cámila ói fara bandí táke dé óile noiya furan milaiyaré ek kuttúloti hótom goró. Héçe tuñí honnúa siníba, iín age accíl dé Arkanor Mok, furan Mok, ubá noiya Mok, keéngorí siníba? Tarár dórmo uggúa, tarár zat uggúa, tarár hotá uggúa, tóile noiya adde furan keéngorí forók goríba, tará de miyái giyé goi. Ek kuttúloti mara cúru gorá foribó. Añára Ruáingga zati zedún asó beggúne átiyar doró, Mok ókkol Arkanor zobinot tái no fare fán, noiya adde furan forók no goríba, ek kuttúloti maribá de.